Andiamo avanti. Carlo, mi fai vedere il tuo piatto per favore? Che cosa hai portato? Una pizza nuova. Vabbè, portamela qui, dai, fammi vedere. Ja, scende, che, che hai portato? Veramente hai portato questo? Veramente le chiamate pizza? E allora? Carlo, se questa è una pizza, mia nonna tira ancora il ciclo. Carlo, tu hai pigliato un palatone di pane fatto a scarpetta, non hai fatto niente di nuovo. E secondo te la gente si mangia questa cosa? A quanto la vorresti vendere? 16 euro. 16 euro, 16 euro compri 4 pizze. Carlo, ma che ti è andata a finire la, la, la cracco nel cervello? Carlo, chi sti o cookie, o biscotto americano che, che ti do a finire la pomarola? Tu, sì, tu stai male. Ma chiamala in un'altra maniera, chiamala pozza, chiamala puzza. Non la chiama pizza, è un'offesa questa. Antonino, ma tu non ne dici niente. Ma capi che se lo vede l'UNESCO, l'UNESCO va a chist. Carlo, io voglio sapere proprio quella mattina che ti sei Una pizza svegliato. No, sola. Antonino, Antonino. Cioè pure io volessi dire, noi siamo in televisione, non dire parolacce. Che quella mattina che ti è scetato, come cazzo ti è venuto a mente di dire, mo faccio un piatto, fanno la 600, lo faccio nuovo, è, è bruttissimo. Hai visto che bello? Hai sempre fatto che li piatti piccirilli, piccirilli, che erano bellissimi da vedere, no? Ma mo tu li piatti già faccio la cosa grande, che- hai fatto una figura di merda. Fai i piatti gourmet, fai i piatti gourmet che ti è venuta a mente sta cosa a te, fa sta stronzata. Carlo Cracco, te- Carlo Pac ti erano chiamato. Ma tu devi mangiarla con quello, no? Allora cazzo parlo. Antonino, Antonino, aspetta, Antonino.